Tuni Lungdamna Lai Siangtho John a lian 20, a neu 24 pan 29 ciang. Ahi hangin Jesu hong pai laitakin 12te lakah khat ahi Didymus kici Thomas om lo hi. Tua ahih manin nungzui dangte in ama kiangah, "Kote in Topa ka mu khin uh hi," ci-in Thomas kiangah a gen uh ciangin, amah in amaute kiangah, "A khut a siktukilh ma mu a, siktukilh khetna pawnte sung ka khutme tawh lawng a, ama pang zong ka khut a ka lawn kei leh ka um kei ding hi," a ci hi. Tua khit ni giat ni ciangin a nungzuite inn sungah khatvei kikhawm kik uh a, Thomas zong amaute tawh a omkhawm hi. Kongkhakte kalh uh hi napi-in Jesu hong pai-in amaute laizangah ding a, "Note tawh nopna om ta hen," a ci hi. Tua khit ciangin Jesu in Thomas kiangah, "Na khutme hih lai-ah khum inla, ka khutte hong en in. Na khut zan inla, ka pang hong lawng in. Um lah nawn kei inla, um taktak in," a ci hi. Thomas in, "Ka Topa le ka Pasian," a ci hi. Jesu in ama kiangah, "Nangmah in kei na hong muh manin hong um na hi hiam? Mu lo napi-in a um mite in thupha a ngah ding uh hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.